Pamiarsa, samian kasus baru COVID-19 ring Bali rauh saking transmisi lokal sané maweweh 50 kasus. Manados wilangan kumulatifnyané kantos langkungan 2.000, nanging kantun wénten kalih kabupatén sané nihil sané ngwewehin kasus anyar. Tios transmisi lokal saking 3.310 kasus ring Bali, PPDN kantos 80 diri miwah PPLN akéhnyané 306 diri utawi 9%. Kalih kabupatén sané nihil inggih punika Tabanan miwah Jembrana. Sajroning limbaknyané kasus baru, tetiga kabupatén kota pinih akéh kapolihang, saking Denpasar 15 diri, Buleleng sia diri, miwah Gianyar kutus diri. Tios punika, petang kabupatén sané tiosan inggih punika Karangasem miwah Klungkung antuk nem kasus baru, Badung petang kasus, miwah Bangli kalih kasus. Saking kawéntenan kasus sembuh, maweweh 77 diri, manados wilangan kumulatif pasién sembuh 100.780 diri. Wénten kalih kabupatén sané nénten maweweh kasus sembuh, inggih punika Jembrana miwah Buleleng, pinih akéh rauh saking Denpasar. Rauh mangkin katureksain 29 pasién sampun kénak, Klungkung 13 diri, Gianyar 10 diri, Badung kutus diri, Bangli miwah Karangasem soang-soang petang kasus sembuh, miwah Tabanan adiri. Kawéntenan nem diri pasién sembuh rauh saking kabupatén sané tiosan miwah kalih WNA. Kasus aktif kantun 524 diri. Tetiga kabupatén kota sané kantun akéh kasus aktifnyané luiré Denpasar 188 diri, Badung 86 diri miwah Gianyar 71 diri. Tios punika Karangasem 70 diri, Klungkung 43 diri, miwah Bangli 34 diri. Taler Buleleng 19 diri. Taler ring Tabanan miwah Jembrana antuk nem kasus aktif saha adiri WNA. Kasus meninggal kantun 48 diri, luiré 46 diri WNI miwah kalih WNA. Indik kasus kematian inggih punika Denpasar 14 diri, Badung 12 diri, miwah Karangasem pitung diri. Tios punika Gianyar nem diri, Tabanan, Buleleng, miwah Bangli soang-soang kalih diri, miwah Klungkung adiri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.